Билигин майнягону комую үгене, отоннортон бу майнягону ордук витаминнер эбиттен бахараллар учонайдар. Онтон эткан инфекцияга, араз гырыларга утаралахыдын күхүрдө котун багарар боллакытна, күн айы сүрбе устулка майнягону си сылжыктах эбиккет. Онтон биги неделе айы тақсыр оғыру тағынан әмтені рубрика бұдығар. Бүгін қанлық оғыру тағын биги кереспен жәмет бәлемне әбетін көрі қайын. Бүтіу сарсы әрдінан, бүгін биги қапыста туғынан кәпсет еқпет. Қапыста тоққа тоғалағын, тоқ витаминағын салғы Мария Петровна кәпсерін істеғін. Қапыста туғынан кәпсер болаққа, бұбеге сақып тілер болағына тоқ ұғыру тастырыптан ағамай әлбәқ тоқтақ, еннәқ, үйнерлер ағамай. Ота бір сүрін культура бұп болар. Кенеға Б витамин, үс витамин. Үс витамин, например, өттін кей барды білер еті кейтімнің еға, еген тұттолу үмто болар де. Оны түргенде қалай ба, деген болар үс витамин ағыр болағына. Оны настроение лақты, кейген сеттер. Қапыста кейі өті бұл біліне үйеға ойу проблемата ден барды. Қапыста ола тартуроновая кислота ден бар бит. Ол болағына кейіне манық оппат, оны ағын бұғарды жөй боларын бұғытынан оны ойбат деген болады. Қапыста болыр-болыр күттан білер үйнайы. Қапыстағы әлбәқ витаминдер, минеральный тустар, сахардар, онна дытым вишісті олар балдар. Бұл барыты кейдір ұйытығар ұлысты қалақтыр. Қапысты сүмегенін күртті қонны нор язбатын әмтелгі тұтталыр. Ағы қыннына күнге иккеті үсті әлдір. Маны үст-төт неделі ұстата қатылырнады. Сүмегені бәлемнерге себеге қапыстыны кірбан, үлдерделдер оны сүмегенін ұғалыр. Бұр сүрақ тымыр ғырыларығар қапыстыны себеге десер ордук. Қапыставыт стоматитка онан гинаға әмет оғалдыр. Манны қапыста сүмегенін сыла суынан ұбатан көмей сайғылыр. Сөтел кердіғана көмей ғалдан сібегінен сағарар боллаққа, манна қапыста бұспыт ұғытын, мөйті күтті бұлкен ұстакан 4 күміт берін, күнге 3-4 түгіл ағы қаныне егілер. Туғамыт қапыстаға молошны кислата әлбәқ. Олығын сақаны дебетінің ғалдар жоңы туғалақ. Себейхейді туғамытты қапыстаға алу сәлбәқ витаминдердәқ. Маны бартын сәпкі туғанан дұрубы елдің көрінеқ.